Mengonsumsi makanan yang kurang tepat dapat membuat batuk kita tak kunjung sembuh, bahkan bisa menjadi lebih parah. Berikut Tribuners beberapa makanan yang tidak boleh dimakan saat batuk menyerang. Pertama adalah asupan berkafein seperti teh, kopi, dan juga coklat. Karena asupan berkafein bisa membuat tenggorokan kamu menjadi kering nih Tribuners. Asupan berkafein bisa diganti dengan air putih dan wedang jahe. Kedua ada susu dan produk turunannya seperti keju dan juga mentega. Ketiga, agar batuk kamu bisa sembuh dari Tribuners, jangan makan gorengan ya. Keempat, ada asupan berpemanis. Kelima, ada makanan tinggi histamin seperti alpukat, jamur, stroberi, yogurt, dan cuka. Well Tribuners, agar batuk kamu bisa segera sembuh, hindari kelima makanan tersebut tadi ya. Bye!